खुलुमका जतनो mo koilai chikon sa haipon belan nangmani mo hingke khoroksa nukhung bini tongna nok kri hinai executive member no koilai rimani to the executive member 1 Damsara Jompui constituency Tripura Tribal Area Autonomous District Council abona short ke bosimano sikadrokai TTADC hinai to the executive member ebaro MDC borimano member of district council abonroni sajakti kenoro seina hadi kok bothoma tongnani nok khungsa eba kaisa manani bagai koilai eba koimung blai ora khungsa pana rimano kaisa kaisa samani bagai pana rimano khungsa hangke nok no hanggo sing khungsa khungni lekhawo hangke buphang blai no hangke kangsa kangnei bothai hangga thaisa thainei lekhamani sini abo unit tongo sini kokni abo hainei ora nok hingke khungsa hanggaino khana tokjago borom gonang sakra jek borom ya phorei sajago ang musang jek eba musangti sajora deborma hangga norong title oro rin hati jomoti aphanang mano mura sing banang mano nini 1 constituency ni khobjak sampari kami village committee eba panchayat norokni constitution number norori di constituency number abon ulo bo village committee eba panchayat ni di ni bisingo tongnai khoroksa tongkosong luku tongkosong mane ordinary people sadharan borok hinmani belai bialok klaijak mabai ang ani tongnani nok tangai maya engai satung watiyo tongnani belai biriman eng tongha ang waire wai koimung blai rimani ulobo bos sekango waire wai rika koimung blai application rika tabo suk jora khungsa nokbo maya khu aboni bagai ang borom gonang sakra jikno khabe khu baikhe koijawo ano tongnani bagai khungsa nok rijadi hine oro ridi hine hingke khnato gi application no kisa koi samani hingke rijadi hine koine nekhe ang khakawote khatungo ani sakani khosa jak kokbothmano naichomui eba chethroi eba jai khe nai borong gonang sakra jek ani koilai no khabai khe yasagoi ani samung no nai ana tongnani khungsa nok rijana ungjathung orowo naidi application no koilai rogo sung ungjathung hinggaino khanatok jago abo kaisa koimani kok thai polite ekta নম্র ভাবে ভদ্র ভাবে samani kok borom bigoi hingke hambaiya pharai koinai ni mung sabo koinai te phani mung pha mane buphani mung bini hingke nikuma address bini kami bini post office rok bin nikuma hingke bai rok norok oro nukhona kormo eba kormo palini bai rijak aro khe norok slai na hadi norong ni nangmani haikaye hingke norok tei bo koilai rok nangui tong norok sadi angani je mansak siya kan norong subana ningno sai tongnai tabuk balance sini bagai khatung mani kok hingke edisa hapang saklai rika sini amsayo sini tangnong rogo sini amoni kok boro baino koilai ro rijak thung eba yasak jaknai hinai khayapani se sini kok borok sini hastini sarkar bai gosina hajak kaisa kok sangabo sinani nango sangabo site loi khina nango hingkai asungna bai brok tinni bagai paithogo jotona khulum kataisa hamai jotona